Ni hnihnak, miphun hmuahhmuah hnenah a sunlawizia aupi uh. Saam nambat 96, siarnak 3. Miphun hmuahhmuah hnenah a sunlawizia than uhla, mi hmuahhmuah hnenah thil a ti theizia cu phuang uh. Mi zokhal in kan theihmi lak ihsin a maksak, a danglam, a mawi bik, a sunglawi bikmi cu midang hnenah simsin kan duh. Mi ih neih dah lomi thil ṭha kan neih tikah mi in in thei hai seh ti kan duh. Cuvekin Pathian sunlawizia kan nun in a tep, kan thlarau in Pathian thlarau a pawlkom zo tikah Pathian sunlawinak kan hmuhmi cu sim lo le rel loin kan um thei lo a si. Pathian ṭhatzia, a hnaṭuan theizia, a duhdawt zaangfah lainatnak a thukin a maksakzia kan nun in a tep zo. Kan neihmi hmuahhmuah lakah midang hnenah sim lo theih loin kan nun in a ausuahpi cak bikmi cu Pathian ih sinak a si. Paul in, "Ka sim lo a si ahcun camsiat ka si," a ti. First Korin bung 9 cang 16. Pathian sunlawinak cu tawpcin a nei lo ruangah leitlun pumpi ah ausuahpitu ding kan si. Saam cangantu amah rori in a rak tuah vekin kannih khal leitlun deng tiang Pathian sunlawinak ausuahpi dingin fial kan si. Pathian sunlawizia cu kanmah bulpak nun ihsin kan innsang, innhnen, rualpi lak, miphun le miphun hmuahhmuah hnenah ausuahpi ding a tlak a si. Saam cangantu in a tuah vekin Pathian ropitzia, sunlawizia le a tuahmi maksakzia leitlun pumah ausuahpi uhsi. Pathian in na hrangah thil ṭha a tuahmi midang mi pakhat hnenah ziangtik netabik na sim? Tuizarh sungah mi pakhat hnenah Jesuh hmin thanter dingin na hrilmi hnenah Pathian ṭhatzia le mangbangza a thil tuahmi le na hrang a tuahmi pawl sim aw.